Канмалли ҫуллахи кунсенче хаваслӑ, усӑллӑ ирттерме пулӑшас тӗллевпе Шупашкарти вӗрентӳ управленийӗн пуҫарӑвӗпе 205-мӗш ача садӗнче Ту ӗмӗтлен пурнӑҫла кану центрӗ ҫӗртме уйӑхӗнчен ӗҫлеме пуҫланӑ. Кун каҫипе мӗн тӑваҫҫӗ-ха унта ҫӳрекенсем? Эпир те вӗсемпе пӗрле ача садӗнче пултӑмӑр. Ир-ирех кун пуҫлансанах кану центрне ҫӳрекенсем Раҫҫей гимнне юрлаҫҫӗ. Мӑнаҫлӑх хавхалану туйӑмӗ парнелет. Тӑван ҫӗршыва юратма, хисеплеме вӗрентет пире ҫак пуҫару, теҫҫӗ шӑпӑрлансем. Хаваслӑ кӗвӗпе тӗрлӗ хускану пурнӑҫлама та килӗшет вӗсене. Тӗнче тытӑмне уҫлӑхри ҫӑлтӑрсене тишкерме те пулать ҫуллахи кану центрӗнче. Ҫамрӑк астрономсем кирлӗ хатӗре хӑйсемпе пӗрлех уҫӑ сывлӑша илсе тухнӑ. Большая медведица, Созвездие льва. Телескоппа, кӗнекепе ҫӑлтӑрсене пӑхса ывӑнсан чул катӑкӗсене тишкереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ӳнер тӗнчипе кӑсӑкланакансем валли урамра пленэр йӗркеленӗ. Амина Тимофеева тӑрӑшса хулмуҫҫине хӗрлӗ пан улмисемпе сӑрласа илемлетрӗ. Уҫӑ сывлӑшра кунӗпех ӳкерсе ларма хатӗр тет вӑл. Кунсерен ачасем ҫут ҫанталӑк тӗпчеҫҫӗ, юратнӑ Шупашкарӑн урамӗсене тухса паллӑ вырӑнсене кураҫҫӗ, паллашаҫҫӗ, пирӗн хулан историне вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ вӑйӑсем выляҫҫӗ, спортпа туслашаҫҫӗ. Кашни эрнере ачасене валли мастер-классем хатӗрлетпӗр. Пирӗн патне республикӑри паллӑ поэтсем, ӳнерҫӗсем, спортсменсем килеҫҫӗ. Ача сачӗ ҫумӗнчех 65-мӗш шкул вырнаҫни ӑсталӑх класӗсем ирттерме ҫӑмӑллӑх кӳрет. Акӑ паян шкул стадионӗнче садике ҫӳрекенсене ҫӑмӑл атлетикӑн спорт мастерӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тренерӗ Алексей Александров хӑвӑрт утас ӑсталӑхпа паллаштарчӗ. Руки положили на колени. Делаем упражнение сгибание и управление. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Паллӑ тренерпа ӑмӑртӑва хатӗрленнӗ хыҫҫӑн ачасем мала тухакансене мӗн панине, чыслав мӗнле иртнине ыйтса пӗлчӗҫ. Паллах, пурне те пысӑк ылтӑн кубок тата пӗрремӗш вырӑншӑн парӑнакан медаль илӗртрӗ. Садикранах атьсене вӗрентсен, что спортпа туслӑ пулсан, физкультурӑпа пулсан пирӗн Отцам ӗнтӗ вӗсем, поколени вӗсем ҫирӗп пулса иртсе, малтан пурччӗ ҫемек соревнованисем, например, папа, мама, я спортивная семья. Вот ҫамеккисене соревнованисене мӗн тусан, ирттерсе пырсан, пирӗн отцам, кажется, вӗсем и олимпийский чемпион та пултарӗҫ, чемпион мира та пултарӗҫ. Тӗнче шайӗнчи спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнас кӑмӑллӑ шӑпӑрлансем шкул стадионӗнчи ҫемҫе курӑк ҫине выртса вӑй пухнӑ хыҫҫӑн тур похода васкарӗҫ. Палатка, пулӑ шӳрпи пӗҫермелли хуран, кавир йӑлтах ҫул ҫӳреве тухакансем валли хатӗр. Это же ландыш! Ҫаврӑнӑҫулӑха аталантаракан хӑнӑхтарусене пурнӑҫласа вӑрттӑн арчана тупрӗҫ, пурне те пылак ҫимӗҫпе хӑналарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин.